Psalm 31. Kierownikowi chóru. Psalm Dawidowy. Panie, do Ciebie się uciekam. Niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w Twojej sprawiedliwości. Skłoń ku mnie ucho. Pośpiesz, aby mnie ocalić. Bądź dla mnie skałą mocną, warownią, aby mnie ocalić. Ty bowiem jesteś dla mnie skałą i twierdzą. Przez wzgląd na imię Twoje kieruj mną i prowadź mnie. Wydobądź mnie z sieci zastawionej na mnie, bo Ty jesteś moją ucieczką. W ręce Twoje powierzam ducha mojego. Ty mnie wybawiłeś, Panie, Boże wierny. Nienawidzisz tych, którzy czczą marne bóstwa. Ja natomiast pokładam ufność w Panu. Weselę się i cieszę z Twojej łaski, boś wejrzał na moją nędzę. Uznałeś udręki mej duszy i nie oddałeś mnie w ręce nieprzyjaciela. Postawiłeś me stopy na miejscu przestronnym. Zmiłuj się nade mną, Panie, bo jestem w ucisku. Od smutku słabnie me oko, a także moja siła i wnętrzności. Bo zgryzota trawi moje życie, a wzdychanie moje lata. Siłę moją zachwiał ucisk i kości moje osłabły. Stałem się znakiem hańby dla wszystkich mych wrogów. Dla moich sąsiadów przedmiotem odrazy. Dla moich znajomych postrachem. Kto mnie ujrzy na ulicy, ucieka ode mnie. Zapomniano w sercach o mnie jak o zmarłym. Stałem się jak sprzęt wyrzucony. Słyszę bowiem złorzeczenia wielu. Trwoga dookoła, gdy przeciw mnie się zbierają. Zamyślają odebrać mi życie. Ja zaś pokładam ufność w Tobie, Panie. Mówię, Ty jesteś moim Bogiem. W Twoim ręku są moje losy. Wyrwij mnie z ręki mych wrogów i prześladowców. Niech zajaśnieje Twoje oblicze nad Twym sługą. Wybaw mnie w swej łaskawości. Panie, niech nie doznam zawodu, skoro Cię wzywam. Niech się zawiodą występni, niech zamilkną w Szeolu, niech za nie mówią wargi kłamliwe, co zuchwale wygadują na sprawiedliwego z pychą i ze wzgardą. Jakże jest wielka, o Panie, Twoja dobroć, którą zachowujesz dla tych, co się boją Ciebie i okazujesz tym, co w Tobie szukają ucieczki na oczach synów ludzkich. Ukrywasz ich pod osłoną Twojej obecności od spisku mężów, a w swoim namiocie ich kryjesz przed sporem języków. Błogosławiony niech będzie Pan, który okazał cuda swoje i łaski w mieście warownym. Ja zaś powiedziałem przerażony. Odcięty jestem od Twych oczu, lecz Tyś wysłuchał głos mojego błagania, gdy do Ciebie wołałem. Miłujcie Pana, wszyscy, co Go czcicie. Pan zachowuje wiernych, a odpłaca z nawiązką tym, którzy wyniośle postępują. Bądźcie mocni i mężnego serca wszyscy, którzy pokładacie